Debatam memang di bulan-bulan naung salpu begitu merdunya dan semangat do hami angka tulang. Hurang hatop tanggal i huhilala hami. I ma alani semangat. Jadi asi roha ni Tuhan saut na taparsinta. Marhite i ro hami angka tulangmu. Jadi dison ro hami angka tulangmon, rupani unang ala so pul dison mangkurangi roham, bere da. Anggo tangiang nami angka tulang ndang na mangkurangi tu ho. Ganup do hami angka tulangmu marsada-sada martangiang, sai anggiat didongani Tuhan rumah tangga ni ibeberengkon, borungkon, genggeng saur matua sogot. I do anggo tangiang nami tu Amanta Debata. Partuturon tu Simonggang on, goarangku dope on. Marsogot boi dope, sahat tu andigan pe goarangku dope on. Jadi wajib do i. Molo tulang ni Simonggang on onom ma hami baoa. Molo simatuam na marpariban lima. Jadi torop do simatuam, songon i hami angka bapam. Jadi ning singkop annon ulaonta on. Pangidoan nami antong angka bapam. Boi ma jaloonmu boru hasian nomor ni telepon ni angka hami bapam. Asa lam dekat. I do pangidoan nami. Sungkun Simonggang, sungkun simatuam ate da, ito da. Unang maila. Malu bertanya sesat di jalan. Itulah yang terjadi molo maila hita manungkun sisungkunon. Jadi lebih baik kita bertanya supaya kita mengerti. Jadi i do sai didok nangkiningan bapa, hot pe jabu inna, hot marbulang-bulang. Boru ni ise pe dialap berengkon, tongtong do i boru ni tulang, i ma boru tamba. I do anggo aslina, i ma filsafat ni halak Batak, begitu indahnya. Ndang tarlupahon halak Batak on. Ibarat boru Jawa pe ialap imana, tetap do boru ni tulang, i ma indahnya. Jadi apalagi on, nunga borungku sian Parna, lam solhot muse gabe boru tamba. Molo ro ho boru tu tonga ni jabu nami, hot ma ho na gabe boru tamba. Urat ni pangkat ma inna tong tu urat ni hotang. Tu dia tong hamu berengku dohot borungku mangalangka, disi ma tong dapotan pansamotan. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu di pangarantoanmu marsogot di Medan, baik di Tanjung Merawa, disi ma hamu antong dapotan angka papaga na lomak. Asa ma annon bere, dipasahat hami ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. Asa anggiat ma antong martinangi Amanta Debata, sai ganjang ma antong umur di hamu, jala sahat tu saur matua. Asa anggiat ma, ate ma tulang, di hamu raja ni hula tulang nami Malau, songon i tulang nami Pandeangan. Ala naung singkop sian hami hata gabe naung hupasahat hami tu bere boru nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu tulang nami. Sian Arisan, annon pardalan nami, laos i ma i hatahon hami da amang da. Songon i ma di hita, tarlumobi di hamu marga Sinaga. Tung ilek hamu do tu hami partingkian, molo sian hami tulang na robotmuna Pandeangan, ala na pangaranto do pahompu nami on. Holan siingoton ni pahompu nami on, songon hata ni umpasa i ma na boi dohonon nami. Napuran tano-tano ma i na rangging marsiranggoan. Tung pe padanta i padao-dao, tongtong ma hita marsihemponan. Pandeangan sekecamatan, hami pe sian pengurus tung piga-piga pe hami na boi ro. Las ma rohamu ate lae dohot ito ate. Di las ni roha ni punguanta i, adong do tapatupa anggaran dasar. I sian dos ni rohanta do i. Di hak dohot kewajiban i sarupa do hita, baik hula-hula, boru, bere, ibebere, sarupa rap mangkasuhuthon do hita disi. Tung sadia pe annon na dos ni rohanta di anggaran i, i dope na tuk gogo ni punguanta. Tongtong hita marsitungkol-tungkolan di punguanta i. Asa anggiat lamu tarida goar ni punguanta i, pomparan ni ompunta Raja Humirtap Pandiangan, boru, bere, ibebere se-Kecamatan Pegagan Hilir. Songon i ma. Hami sian marga Malau. Nian torop do hami ito tulangmu. Alai tung na holan so piga pe hami na ro dison, ba las ma rohamuna. Nangkin agok hata i minege, pehon hamu ma na denggan i, sai hot. Ampe ma marpasupasu tu hamuna, songon i ma hatangku tu hamuna, mauliate ma. Parmusik nami. Dison naeng pasahathon ulos panggabean ma hami tu bere nami di tingki on. Jadi pangidoan nami amang parmusik, baen hamu ma ala sian tulang do hami na ro on, baen hamu ma lagu Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Nang ro ma hami mandapothon raja i. Molo tung pe raja nami ate, holan tangan marsomba. Las ma roha ni raja i. Asa jumpang songon natuatua, ndang sundat pulung, nang pe ndang sangkop balia, ndang sundat sombaon raja ni hulahula, nang pe pambahenan na so sadia. Alani raja nami, mangarade ma raja i, nang ro ma hami manomba hamu, las ma roha ni hamu angka tulang ate. Pande nami. Baen ma jo tangkas bagot godang somba i. Asa borhat hami mandapothon angka hulahula nami dohot tulang nami. Tangkas baen. Gabe, Mang, gabe. Iya, borhat hita. Na martua Debata di tangiang nami, asa tung anggiat marbunga ma angka na niulamuna tu joloan ni ari on. Amangboru, di las ni roha nami, i ma naung pinasahatmuna tu hami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa tung anggiat siganda sigandua urat ni podom-podom, na sada dohot dua na pinasahatmu tu hami, dipasupasuhon Debata ma di hamu na tolu gabe 36. Molo pe songon i, songon mangalusi hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami raja ni hulahulamuna, las ma rohamu angka amangboru, sidok boti ma hami, mauliate. Son ro hami angmu pasahathon ulos pangarahut sian hami tulangmu marhite di ulaonmu, di ulaon parsaripeonmu sadari on. Asa anggiat ma antong ulos na hapal sitorop rambu on mangarahut na uli ma on, mangarahut na denggan di parrumatanggaonmu mulai sian tingki on sahat tu ariari na naeng ro. Jadi molo tung songon on pe bere boi hupasahat hami ulos pangarahut, las ma roham ate bere da. Jadi asa sahali nai dohononku songon hata ni situatua, urat ni pangkat tu urat ni hota. Tu dia ho bere mangalangka dohot borungku, sai dapotan ma antong angka pansamotan. Songon i ma hupasahat hami. Musik. Ya. Gabe ma, gabe. Sahit dibahen ho.